Dawn testyn o lyfr y Pregethwr, penod 11 ac adnod 9. Gwna yn llawen o'r ieuanc, yn dy ieuenctid, a llawen yched y galon yn yddiau dy ieuenctid, a rhodia yn ffyrdd y galon ac yngolwg dy lygaid, ond gwybydd y geilw Duw di i'r farn am hyn oll. Ar mae'n anodd dweud at bwy I chi'n pregethu, achos dwi'n na ddim wir yn berthnasol. Dwi'n gwybod nos Wener nesaf fe fydd na oedfa yma, oedfa pregethu Saesneg i'r ifanc, ond I ni wastad yn gwahodd pawb I ddod, felly dwi ddim o reidrwydd i'r ifanc, ond noson pobl ifanc yw hi. Ac falle mi fydd y pregethwr yn meddwl am ryw destun fydd yn addas i'r ifanc, ond wastad mae'n addas I unrhyw oedran. Mae'r adnod yma wedi ei gyfeirio, allwn ni ddweud, I chi sydd yn bobl ifanc. Felly os ych chi'n ifanc yma heddiw, yn sicr mae'n bwysig I chi wrando. Ond os ych chi'n hun, gellir dadle hefyd, mae'n bwysig I chi wrando, achos falle eich bod chi yn byw heddiw bywyd fel ag yr ydych chi oherwydd nad oeddech chi wedi gwrando ar gyngor yr ysgrythyr tra yn ifanc. Ac felly mae'r cyflwr I chi yn nawr oherwydd nad ydych chi wedi dilyn y cyngor a roddwyd i'r ifanc. Ac felly I chi yn enghraifft perffaith o'r hyn na ddylsech chi fod. Ac felly mae'n bwysig I chi wrando hefyd. Felly pa mae'n adnod ar gyfer yr ifanc, fedrwch chi ddim dweud os ych chi'n hun. Falle allech chi ddadle, mae'n fwy perthnasol I bobl hun. Ond yn bennaf, falle ni ddweud, ni'n mynd I gyfeirio at yr ifanc. I chi wedi clywed ni'n dyfynu sawl gwaith, rhan yma o'r cerdd neu'r emyn, dyma feibl anwyl Iesu, dyma rodd deheulaw Duw. Dengys hwn y ffordd I farw, dengys hwn y ffordd I fyw. Pa lyfr arall I chi'n gwybod fydde yn rhoi y fath gyngor I chi ar sut I farw a sut I fyw? Bydda chi'n mynd i'r ysbyty, mi fyddech chi yn cael rhyw falle lyfrynau a rhyw afiechydon ac fydden nhw'n dweud dyma gyngor I chi ar sut I wynebu'r afiechyd, ond fydden nhw ddim yn dweud wrthoch chi sut I farw. Bydden nhw'n dweud wrthoch chi, bydden nhw'n dweud sut I leddfu poen, bydden nhw'n dweud sut I ddelio falle ar ôl gyda'r teulu ac yn y blaen. Nhw'n dweud wrthoch chi yn bersonol sut I farw. Dwi ddim yn gwybod beth byddech chi'n dod o hyd ydo, bydden dweud wrthoch chi sut I fyw. Mi fydde lot o lyfrynau yn dweud wrthoch chi sut I fod yn lewyrchus, sut I fod yn llwyddiannus, ond nid sut I fyw fel ag y dylsech chi fyw. Ond mae'r llyfr yma, y Pregethwr, mae'r holl ysgrythyr, ond mae llyfr y Pregethwr a'r adnod yma yn rhoi cyngor gwerthfawr I ni. Rhyw berlau o ddoethineb i'w cael yma yn y llyfr hon. Ond beth sydd yn naturiol amdano chi, pob un o'ch chi sydd yn ifanc, ac os nad ydych chi'n Gristnogion yn eich dyddiau ymhellach yn eich oes, os ych chi dal heb dod I gredu, yr hyn sydd yn wir amdano chi yw yn naturiol, dydy pobl ddim yn derbyn cyngor. Yn sicr ar faterion pwysica bywyd. Faint ohonoch chi sydd yn ifanc, a chi sydd yn hun, cofiwch nôl pan oeddech chi'n ifanc, faint ohonoch chi ofynodd cyngor gan rywun ar sut I fyw? Neu dwi'n mynd sôn am pa bwnc ddylech chi ddewis ar gyfer eich tygau. Pa wahaniaeth mae hwnna'n neud? Falle reith y swydd dda I chi, falle neith o ddim. Ond dwi ddim lot o werth I neb. Falle bod chi wedi gofyn am gyngor ar pa ddillad I wisgo, chos i'n meddwl, odi hwn yn siwtio fy llyged I, odi hwn yn siwtio ngwallt I, odi fy ngyrhoen I yn liw sydd yn mynd yn dda gyda'r math yma o siwmper. Ac falle bod chi wedi gofyn cyngor ar pethau mor bitw a hynny, ond faint o'ch chi sydd wedi gofyn cyngor ar pethau pwysica bywyd? Chi sydd yn ifanc, gallwn ni fentro dweud, mwy na thebyg. Chi ddim wedi gofyn dim un gair o gyngor. Ni'n weddol sicr. Chi o pam? Chos dyna beth mae plant fel. Dyna beth mae pobl ifanc fel. Sa eisiau dynnydd o'r gair twp, ond mae yna elfen o dwptra
yn does. Dyna beth yw e. Mae yna elfen o dwptro. Achos dydych chi'n mynd i cael plentyn 2 flwydd oed yn gwybod y wyddor, neu'n gwybod i dable. Ac felly maen nhw'n goffod dysgu, dydyn nhw. Felly fel plant a phobl ifanc, yr anhawster sydd gyda ni heddiw, mae'r cymdeithas yn wneud i bobl feddwl, pan i chi'n ifanc, bod chi'n tyfu lan lot gynt nag y gallwch chi. Ac felly mae plant a phobl ifanc erioed wedi meddwl bod nhw'n gwybod yn well. Ac yna pan yn cyrraedd i harddegau, yn dechrau tyfu lan, yn dechrau bod yn annibynnol, ond mae'r gymdeithas heddi bron iawn wedi gwneud y sefylla'n waith. Fel bethau'n dweud, wrth gwrs chi sy'n gwybod ore, ond dydych chi ddim. Doedd ddim yn bosib i chi wybod yn ore. Chi sydd yn 12, 13, 14, 15, 15, 19, 4 ar 15, dydych chi ddim yn gwybod well. Does dim un person yr oedran yna wedi gwybod yn well ers y greadigaeth. Oedd Solomon yn dweud wrthyn ni fod plant a phobl ifanc ddim yn gwybod sut i fyw. Ac mae yn naturiol, dydych chi ddim yn gwybod sut i fyw. A dydych chi'n sicr ddim yn gwybod sut i dderbyn cyngor. Y broblem sydd yn ni yw, os nad ydych chi'n dod i gredu, mae'r broblem yr ifanc yn ei chael yn parhau trwy bywyd nhw. Tan i bod nhw'n i 50, 60, 70, 80, 90, 100. Mae'r broblem dal yno. Yn ôl natur dyn a natur yr ifanc, a falle dyna lle ni'n gweld ar ei weitha, ers y cwymp, ers i bechod unistrio dynoliaeth, nid yw dyn am ei gywiro. Ac lle ni'n gweld hwnna ar ei weitha falle yw gyda plant, achos mae'r broses o tyfu fyny yn digwydd. Ac yn y broses o tyfu fyny, a trial bod yn oedolyn, a cael diffyg profiad bywyd, rhowch yr holl beth na mewn i un pot, mae gyda chi rhyw sefyllfa erchyll. Plant sydd ddim, a phobl ifanc sydd ddim wedi cael profiad bywyd, ond sydd ddim yn fodlon derbyn cyngor chwaith. Pam? Oherwydd pechod. Gai ofyn eto, faint o'n chi sydd wedi gofyn cyngor? Achos os ych chi'n dadle bod hwn ddim yn wir, wel atebwch y cwestiwn hwnna yn onest i chi hunan. Fel plentyn neu person ifanc, ydych chi wedi derbyn cyngor am bethau pwysig o bywyd? Mae llawer hyd yn oed yn dilyn llwybrau hunan, trwy gydol i bywydau, yn gwrthod cyngor. Lle bod chi wedi derbyn cyngor ar sut i lwyddo yn eich gwaith a cael y swydd orau, a ble ddylen ni fynd i cael y prifysgol orau. Ond dyna beth yw elfen a lefel cymdeithas. Os ewch chi eich ysgolion, unrhyw ysgol yng Nghaerdydd, yn ystod yr wythnosau nesaf, misoedd nesaf mae'n dod, fydd y cyfarfodydd i'r rieni'r chweched, ac mi fydden nhw'n siarad gyda chi ynglyn â prifysgolion, pa un yw'r gorau, a fydd yna restr hir, cyngrair y prifysgolion, dyma'r un gorau, dyna lle chi'n mynd i cael yr enw da. Os ewch chi fyna i cael gradd, fe gewch chi swydd dda. Dwi'n mynd dweud oeddech chi os yna gapel ffyddlon yn y ddinas honno. Dwi'n mynd dweud na oeddech chi. Dwi'n mynd dweud oeddech chi beth yw cyflwr moesol y brifysgol. Dweud chi, mae'r darlithwyr gorau fyna. Dyna'r cyngor y gewch chi. Dwi ddim yn mynd i fod lot o werth i chi. Mae dim ond yn mynd i sicrhau y gewch chi radd bach da, falle cyflog dda. Faint sydd wedi gofyn am cyngor am eich enaid sydd yn byw am byth. Mae'r enaid yn byw i dragwyddoldeb. Ond faint ohonoch chi sydd wedi gofyn beth yw'r ffordd orau i fyw fy mywyd yng ngoleuni tragwyddoldeb. A sut fedra i fyw fy mywyd gorau clod i ddiw tra'r y ddaear? Faint sy'n rhoi'r cyngor yna? Faint ohonoch chi sydd wedi gofyn hwnna? Faint ohonoch chi sydd wedi mynd i'ch rieni chi, neu os chi ffeindio fe'n anodd i fynd at rieni, falle at yr athrawon ysgol Sul, neu'r arweinwyr y pobl ifanc, neu'r arweinwyr yn y capel, faint sydd wedi mynd lan at rheini a gofyn, dwi'n poeni beth ddylen ni wneud o ran fy enaid i. Sut dylsen ni fyw? Mae ffrindiau'n gwneud hyn yn yr ysgol a dwi ddim yn iawn. Ond dwi ddim yn gwybod, dwi'n teimlo atyniad tuag atyn nhw. Beth ddylen ni wneud? A ddylen ni fynd gyda nhw?
Mae fy ffrindiau yn y coleg neu'r ysgol yn siarad am bethau fel hyn, a dwi'n gwybod bod yn anghywir, ond mae yna rhyw atyniad gen i, sut fedra i, faint o'ch chi sydd wedi gofyn, sut fedrwch chi osgoi y sefyllfa yna? Siwr o fod, dim un o'ch chi, os ych chi heb dod i gredu. Achos mae Solomon wedi dweud wrthyn ni, fyddwch chi ddim. Achos chi'n meddwl bod chi'n gwybod yn well. Dyna pham, dyna beth yw natur pechadurus. A natur yr ifanc. Wel, yn gyntaf, hoffwn i edrych ar llwybr y byd. Yna, llwybr y farn, ac yna llwybr Crist. Yn gyntaf, llwybr y byd. A mae'r adnod yma, nawr mae yna wahanol ffyrdd o ddehongli'r adnod, dwi ddim yn gallu gweld unrhyw ffordd arall, ond i ddehongli fe fel hon. Mae yna eironi yn yr adnod yma. Mae Solomon yn defnyddio eironi. Na i ddarllen fel dwi'n credu y dylsir i ddarllen Gwna yn llawen. I'r chi sy'n ifanc, mae'n dweud fan hyn, gwna yn llawen te, wr ieuanc, yn dy ieuenctid, a llawen yched y galon, yn nyddiau dy ieuenctid, a rhodia yn ffyrdd dy galon, ac yng ngolwg dy lygaid. Ond, gwybydd y geilw di i'r farn am hyn oll. Newch ete, newch ete. Ewch ar hyd eich ffordd te. Ewch ar hyd eich llwybrau pechadurus te. Gwnewch yn llawen fel y byd te, ond cofiwch fe fydd Duw yn eich galw chi i'r farn. Dwi ddim yn dweud parhewch yn eich pechod. Dwi ddim yn dweud na, mae'n amlwg. Dwi ddim yn dweud parhewch ac na phoenwch am y peth. Ond dyna beth mae'r byd yn ei ddweud, ond ydyw yn wir. Mae'r byd yn cynghori hyn. Dyma be mae'r byd yn ei gynghori chi ac yn hybu chi i wneud. Arbrofwch. Wrth i chi dyfu lan, arbrofwch. Blaswch amrywiaeth bleserau. Darganfyddwch drostoch eich hun. Byddwch yn berson annibynnol. Does dim rhaid i chi ddilyn cyngor eich rhieni chi. Does dim rhaid i chi ddilyn cyngor y capel. Does dim angen i chi wneud beth mae'r ysgol yn ei ddweud. Does dim angen i chi wneud y bethau yna. Gwnewch chi beth i chi moyn wneud. Byddwch chi yn annibynnol. Dyna beth mae'r byd yn ei ddweud. Mae'r byd yn dweud yna, ond maen nhw dal yn rhoi rhyw fath o gyfyngiadau, fel peidiwch yn mynd â lladd neb. Mae yna gyfyngiadau dy'r byd yn does. Mae peidiwch y lladd, peidiwch y torri mewn i dirwyn a dwy'n ei heiddo nhw, ond fe gewch chi ddwy'n eiddo nhw mewn ffyrdd eraill, fe gewch chi fynd ar y we a dwy'n treithaw drwy'n ar gyfer eich gradd chi, fe gewch chi fynd a dwy'n rhywbeth arall o eiddo rwy'n o rhyw gerddoriaeth neu beth bynnag, fe gewch chi wneud pethau fel achos dim dwy'n go iawn yw hwnna, ond peidiwch y torri mewn i di neb. Mae yna reolau gan y byd yn does. Ac maen nhw'n rhoi dy lan fan hyn rhywle ac wedyn mae'r safon lot yn is a fe gewch chi neu beth chi moyn wedyn. Gewch chi lladd ar gymeriad rhywun. Gewch chi gyrru 90 milltir yr awr ar hyd y draffordd a lladd rhywun mewn car, ond o'ch chi ddim yn neud yn fwriadol, nagoch. Felly mae'n iawn torri'r gyfraith gyda gyrru car. A mae'r byd yn ein, dydyn. Mae rhyw reolau'n iawn dyn nhw. Maen nhw'n dweud, mae'n ofnadw bod chi'n lladd rhywun, ond os newch chi ddreifio 50-60 milltir yr awr ar hyd y lôn yma, peidiwch a phoeni, mae'n hwyl. Mae yna rhyw reolau bach rhyfedd. Ond mae Solomon am i'r ifanc ystyried y materion dwys yma. Mae'n gwybod bod pob enaid sydd wedi cael ei eni, bod nhw ar y llwybr yma, y llwybr llydan sydd yn arwain at ddistryw. Mae Solomon yn gwybod yma. A mae'n gwybod bod yr ifanc yn llawn bwrlwm a dychymyg a chwilfrydedd yn mynd i arbrofi ac eisiau arbrofi. Ond mae'n gwybod dydyn nhw ddim eisiau derbyn cyngor. Ac mae atynfa temtasiwn pechod mor gryf i'r ifanc. Hyd yn oed pan maen nhw'n gwybod bod yn anghywir, fydden nhw dal i wneud e. A mae Solomon yn gwybod hynny. Ond chi'n sylwi hyn, lle mae rhybuddio cadarn, allwch chi ddweud mewn du a gwyn wedi methu, mae yna le i ddefnyddio eironi, a dyma beth sydd fan hyn. Mae e'n dweud y gwrthwyneb mwyn pwysleisio ei neges. Dyna pam mae'n dweud, gwna'n llawen te. Gwna'n llawen.
Doedd ddim yn dweud, ewch i'r byd a byddwch llawen. Mae'n defnyddio eironi, mae'n dweud i'r gwrthwyneb i'r hyn yn ei olygu mwyn pwysleisio pwynt. Gwna'n llawen te. Cer ar hyd y fydolrwydd di. Cer i'r byd ac i'w dywyllwch e. Ond cofia di hyn, fe fi Duw yn dy alw di i'r farn rhyw ddydd. Ond cariwch chi ymlaen ar hyd eich bydolrwydd chi te. Mae Solomon yn gwybod fod yna gymaint o bleserau sydd yn gwbl dderbyniol. A mae'n gwybod mab Duw wedi creu byd yn llawn pleserau i ni. Ond nid yw e. Ond y broblem yw mae pechod wedi llygru'r pleserau hynny. Ond mae dal pleserau i'w cael y gallwn ni fwynhau. Y mae'r Cristion yn mwynhau bywyd mwy na'r anghredadyn. Chi'n gwybod pam? Achos mae bob un pleser sydd i'w gael, y mae yn ei fwynhau e, achos mae Duw yn ei ganiatáu e. Chi sydd yn chwarae o gwmpas gyda'r byd yma, allai fod yn weddol sicr i chi, dydych chi ddim wir yn ei fwynhau e. Chi ddim wir yn ei fwynhau e. Fe fydd eich cydwybod yn pigo, a mae e'n bleser gwag. Pechod wedi llygru gwir pechod. Chi'n gweld sut mae pechod, sut mae Satan wedi dynistrio pleserau da? Mae Duw wedi rhoi rhoddion i ni ei mwynhau. Mae Solomon yn gwybod bod na bethau gallwn ni fwynhau, ond mae'r byd yn meddwl bod mwynhad mewn rhywle arall. Trwy gam ddefnyddio pleser neu gorddefnydd o bleser. Ond ydy hwnna wir, mae yna bleserau i'w gael, mae modd i ni fwynhau, ond mae'r byd yn cam ddefnyddio'r pleser neu yn gorddefnyddio'r pleser. Chi roed wedi meddwl am rhai o'r pethau yna. Chi'n modd o'n i'n meddwl dros y cyfnodolig yma. Mae Duw wedi rhoi rhoddion i ni o bleserau. Ac un o'r pleserau ni'n meddwl, cwmniaeth ffrindiau. Dych chi roed wedi meddwl yna? Ydych chi'n ddiolchgar, os ych chi'n Gristion, mi fyddwch chi'n ddiolchgar am pleser ffrindiau. Mae e'n braf pan ych chi'n cael cwmniaeth ffrindiau yn y capel, neu yn eich tŷ, neu mynd i gwrdd ar rywun, neu mynd am wagt ar rywun, a chi mwynhau cwmniaeth ffrindiau. Mae'r byd yn mwynhau hynny hefyd. Ond ych chi'n gweld sut maen nhw'n sbwylo fe? Chi wedi bod lawr i ganol dre Caerdydd ar nos Wener neu nos Sadwrn. Chi wedi gweld cwmniaeth ffrindiau y byd. Maen nhw wedi gwario punnoedd ar bunnoedd i cael diod sydd yn helpu nhw i fwynhau tipyn bach yn fwy. Ac mae'r pleser yma o gwmniaeth ffrindiau yn aml yn y fath achlysuron a hynny lawr ar ganol dre Caerdydd am 2:00 y bore yn peri bod na ddamweiniau, bod na ymladd, bod na anfoesoldeb, bod na dor priodasau'n digwydd, bod na problemau diri yn dod y bore wedyn ni. Dyna pleser y byd sydd wedi cael ei ddinistrio. Ond chi'n gwybod beth, mae pleser, fi'n cofio pan o'n i yn y coleg, mi roeddwn ni yn cael ffrindiau draw i'r stafell, ac oedd Cristnogion oedd yn dod draw i'n stafell i, a fi'n cofio un noson oedd ffrind i ni doedd ddim yn Gristion, ac oedd fel arfer yn mynd allan gyda'r byd bob noson arall yr wythnos. Ond fe ddath e draw i'n stafell ni am noson, a fi o'n i'n tia 4 neu 5, falle 6 awr yn yr ystafell, dwi'n sawl paned o goffi gafon ni yn yr ystafell. Ond chi'n gwybod beth, nath o'n i chwerthin bron iawn am y 6 awr. Ond o dim un gair brwnt wedi cael ei ddweud. Doedd dim un peth amheus wedi cael ei ddweud. Ac dwedodd y ffrind ar y diwedd, bydden ni wedi goffa talu tua 30-40 pint i chwerthin gymaint. Ond ges i fam ddim heno. Petai'r pobl yn y dafarn wedi sylweddoli bod gymaint o hwyl i'w gael. Ond o'n i'n esboniodd fe, mae'r pleser yma, yn bleser mae Duw wedi rhoi, pleser o chwerthin, pleser o gwmniaeth ffrindiau. Ond o dim eisiau mynd i'r pydew, do dim eisiau mynd i'r dymderoedd bryntni ac a meddwdod i'w gael e, mae Duw wedi rhoi pleser i. Ond dyma'r broblem, mae'r ifanc heddiw wedi cael ei gyflyru i feddwl fod pleser dim ond i'w gael yng nghanol y pethau hynny. Ond ydy o'n wir am gerddoriaeth. Ydych chi roed i meddwl am pleser cerddoriaeth? Dwi'n dwlu gwrando ar gerddoriaeth. Dwi'n hoffi amrywiaeth o gerddoriaeth. Dwi'n hoffi eistedd lawr yn yr ystafell a gwrando ar gerddoriaeth, gwahanol fathau o gerddoriaeth. Byswn ni'n dwlu beth ni'n cael diwrnod cyfan mewn rhyw siop sy'n gwerthu offerynnau. Dwi ddim yn gallu chwarae'r un offeryn, ond byswn ni'n dwlu chwarae jyst nodau bach i'r mwyn gwrando ar yr offerynnau. Mae e'n bleser, y mae Duw wedi rhoi rhodd i ni wrando ar canu. Ond be mae'r byd wedi wneud? Mae pechod wedi dinistrio'r pleser yma.
Maen nhw wedi dod â trachwant a chwant mewn i'w gerddoriaeth. Mae'r rhythm wedi dod yn ddieflig. Mae yna rhywbeth am rhythm cerddoriaeth y byd sydd wedi dod â'r elfen dieflig yma mewn i'r peth. Ac mae yna bresenoldeb o dywyllwch yng ngherddoriaeth y byd. Ond ewch i gerddoriaeth eraill, mae yna gerddoriaeth sydd yn y byd sydd yn bert ac yn bleserus. Ond be mae pechod wedi gwneud? Mae wedi dinistrio'r pleser yma. Mae'r un peth yn y byd anfoesoldeb. Mae anfoesoldeb wedi cael ei dderbyn. Ac mae'r elfen yma o sancteiddrwydd priodas wedi mas trwy'r ffenest. Ond beth yma'r pleser y cnawdol yma wedi peri? Mae wedi dinistrio cymdeithas. Mae'r teulu wedi cael ei chwalu ar hyd y lle oherwydd bod pobl yn hybu anfoesoldeb. Mae yna gymaint o bleserau hyfryd i'w chael sydd yn roddion gan Dduw. Ond y mae Satan wedi dinistrio'r cyfan. Ac y petawn ni'n trio dadle gyda'r ifanc i ddweud wrthyn nhw, chi'n gwybod, mae'r llwybr i chi'n ei ddilyn, dyma beth i chi'n neud, byddwch chi dal ddim yn gwrando, fyddwch chi ddim yn dymuno gwrando, fyddwch chi hyd yn oed falle'n gwybod bod yn wir, a gallen ni ennill pob un dadl, ond byddwch chi'n dim un gwahaniaeth, fyddwch chi dal i fynd gyda'r byd. Yr ifanc heddiw fel yn amser Solomon, dal i gamddefnyddio a gorddefnyddio pleser, ac yma nhw'n pechu. Mae Solomon rhoi'r rhybydd, parhewch chi yn hyn o beth. Cariwch chi ymlaen. Gwrandewch chi ar y cyngor yn yr ysgolion i arbrofi. Parhewch chi cael eich dylanwadu gan eich ffrindiau chi. Mae hyn sydd yn iawn. Ond cofiwch hyn, fe ddaw y farn. Fe ddaw y farn. Ac fe fyddwch chi yn atebol. Parhewch chi yn yr hyn yr ydych yn credu sydd yn rhoi gwir lawenydd i chi. Yr hyn mae'n ei ddweud yw parhewch yn eich trachwant, bodlonwch eich nwydau, parhewch i droi cefn ar beigiadau cydwybod ac awdurdod y Beibl, ond cofiwch, cyfrwch y gost yn gyntaf. Cyfrwch y gost. Ystyriwch goblygiadau eich dewisiadau. Chi'n gwybod beth? Mae dath hyn i fy nghof i pan o'n i'n meddwl am yr adnod yma. Mae e fel rhyw asesiad risg. Chi sydd yn y byd gwaith. Chi roed wedi clywed am asesiadau risg. Chi sydd yn blant falle ddim yn gwybod hynny, ond fel y thrawen mae yn boen. Achos bob un peth mae rhaid i ni wneud, mae rhaid i ni wneud asesiad risg. Pan ni'n mynd i ffwrdd i arwyliau fel capel, mae rhaid i fi wneud asesiadau risg. Mae rhaid i fi benderfynu beth sydd yn beryglus. Os oes yna ffenest beryglus, mae rhaid i fi roed e lawr ar fy mhapur. Mae'r ffenestr yma yn beryglus, rhag ofni rhywun syrthio allan. Mae rhaid i ni'n asesiad risg. Ni wedi bod mewn llefydd fel capel, a mae yna lôn brysur o flaen yr adeilad, ac mae yna ddrws yn mynd allan. Mae rhaid i fi roi lawr fan hyn. Sut ydw i yn taclo'r broblem? Mae rhaid i fi asesu'r peth. Ac i ni'n neud e fel hyn. Mae rhyw fformula mathemategol. I ni ar un ochr yn goffod cael un sym fel hyn. O 1 i 5, mae rhaid i fi benderfynu ar debygolrwydd y ddamwain i ddigwydd. Ar yr ochr yma, ar ddifrifoldeb y ddamwain o 1 i 5. Felly, os ydw i'n credu bod rhywbeth yn ddifrifol iawn yn mynd i orffen mewn marwolaeth, mae rhaid fi cael rhif 5. Os ydw i'n credu bod e'n debygol iawn o ddigwydd, mae rhaid fi roi rhif 5. Os yw e'n anhebygol, dwi'n rhoi rhif 1. Ac yna chi'n lluosi'r ddau. Felly, os yw e'n debygol iawn ac yn ddifrifol iawn, 5 lluosi 5 yn gwneud 25. Os ych chi'n cael unrhyw 25 ar eich papur chi, fyswn ni'n cynghori chi beidio wneud e. Enghraifft, mynd i ryfel. Yr asesiad risg o mynd i ryfel, mi fydde y tebygolrwydd o cael eich lladd, 5. Difrifoldeb y peth, 5. Felly 5 lluosi 5, 25. Mae'n debygol y gewch eich lladd. Nawr, croesi'r lôn, be bysych chi'n neud? Mi fyddech chi'n meddwl, mae rai fi croesi'r lôn, ydy yn debygol, a dwi'n mwy na thebyg yn mynd i cael fy lladd yn croesi'r lôn. Wel, byddech chi'n meddwl, 1, 2, 3, 4, falle tua 2 fydde fe? 1, achos chi wedi cael eich dysgu ar sut i groesi'r lôn. Ac yna, falle bydde fe'n 3 neu 4, chi ddim o reidrwydd mynd i cael eich lladd, felly chi'n gwneud 3, felly chi'n 2 lluosi 3 o 6. I chi'n gwneud asesiad, beth yw'r tebygolrwydd o ddamwain difrifol. Nawr, dyma beth sydd gyda ni o'n blaenau fan hyn, asesiad risg. Ond chi'n gwybod beth, ein ni'n sicr o ddifrifoldeb, ac ein ni'n sicr o tebygolrwydd. Mae'r tebygolrwydd o dydd y farn yw 5.
Y mae Duw wedi dweud wrthon ni, fe fydd ef yn barnu chi am eich ieuenctid chi. A difrifoldeb y peth yw 5. Felly mae e'n debygol, y mae e'n ffaith, y mae e'n sicr. Ac y mae e'n ddifrifol. Felly dyna yw ysbryd yr adnod yma. Cariwch chi mlaen te. Cariwch chi mlaen yn eich twptra ifanc chi. Ond sylweddolwch chi beth fydd yn arwain ato, fydd yn arwain at farn. Mae Rhufeiniaid 6 adnod 23 yn dweud hyn, canis cyflog pechod yw marwolaeth. Mae cyflog anfoesoldeb yw marwolaeth. Mae cyflog gwrando ar gerddoriaeth yn llawn trais ac anfoesoldeb yw marwolaeth. Mae cyflog torri'r gyfraith yw marwolaeth. Dyna beth mae'n dweud. Mae dilyn llwybrau'r byd. Mae'n dweud cyflog pechod yw marwolaeth. Hynny yw tragweddol. Dim o reidrwydd y gewch i'ch dedfrydu farwolaeth a na fan ar lle, fel gall ased digwydd os ych chi'n lladd rhywun ac ych chi'n America, fydden nhw'n dedfrydu y gosb eithaf. Dydy mae'n dweud na ar y ddeiar. Ond pa bynnag hyd o fywyd gewch chi, pan ddaw ei ben, fe fydd na farn. Eithir dawn Duw yw bywyd tragweddol trwy Iesu Grist ein harglwydd, ond cyflog pechod yw marwolaeth. Mae Solomon yn gwybod hyn, a mae e'n rhybuddio am y farn. Felly mae'n dweud parhewch ar eich llwybr te, ond cofiwch fe fydd na farn. Mae Solomon yn gwybod yr ifanc ddim yn gweld na deall bod angen cyngor. Chi'n gwybod beth? Dwi'n weddol sicr, oni bai bod ysbryd Duw ar waith yn rymus yma heddi, fydd yr ifanc a chi sydd heb gredu sydd yn hun, fydd e ddim yn gwneud dim gwahaniaeth. Fydd e'n gwneud dim gwahaniaeth, fyddwch chi dal i fynd yn ôl ac edrych ar y pethau, a gwylio'r pethau, a gwrando ar y pethau, a gwneud y pethau roeddech chi'n gwneud wythnos diwetha. Wneith e ddim gwahaniaeth. Chio pam newch chi ddim eich cymryd cyngor. Anwybyddant pob cyfeiriad at farn. Dyna'r ifanc. Dyna pobl sydd wedi mynd o ieuenctid i'w dyddiau hun. Yma nhw'n dal i fyw fel pe na byddai barn yn dod. Dyw'r byd ddim yn sylweddoli, gwrandewch ar hwn, dyw'r byd ddim yn sylweddoli fod yn haws ymwrthod a phechod cyn camu mewn iddo nag ar ôl mynd i'w chanol hi. Chi sydd yn ifanc fan hyn, os nad ydych chi wedi camu mewn i bechod eto, peidiwch a cael eich temtio i wneud. Achos mae'n haws gwrthod cyn camu mewn. Mae'r temtasiwn yna i chi'n dyheu am cael gwneud, ond i chi ddim wedi mynd mewn iddo fe to. Mae'n haws gwrthod nawr, nag unwaith i chi wedi blasu, achos unwaith chi wedi camu mewn iddo fe, mae'n anoddach ymwrthod ar temtasiwn. Mae Solomon yn gweld pechod a hapusrwydd. Chi ddim yn gallu uno nhw. Chi ddim yn gallu dod â hapusrwydd o bechod. Mae e'n bleser, mae e'n hapusrwydd am yr eiliad, ond dwi ddim wir yn hapusrwydd, ddim wir yn llawenydd. Mae e'n hapusrwydd llawenydd yr eiliad, ac mae e'n dod gyda poen ar ôl, achos fydd eich cydwybod yn pigo. Ac fydd na rhyw aniddigrwydd yn eich bywyd chi. Isaiah yn dweud yn Isaiah 53:6, na ni oll a grwydrasom fel defaid, troesom bawb yw ffordd ei hun. Ond nid yw'n ddisgrifiad o'r ifanc heddiw ac o bobl hun heddiw, sydd ddim wedi gwrando tra'n ifanc. Na ni oll a grwydrasom fel defaid, troesom bawb yw ffordd ei hun. A dyna beth sy'n cael ei dysgu yn yr ysgolion a'r colegau, ar y teledu, yn y cyfryngau, bob man. Ewch ffordd eich hun. Oes na rhywun yma fel yr ifanc yn llyfr y Pregethwr, i chi'n ystyfnig yn eich pendantrwydd o ddilyn ffordd eich calon, yr hyn sydd yn iawn yn eich golwg eich hun. Wel, cymerwch gyngor Solomon. Cymerwch gyngor gair Duw ac ystyriwch eich ffyrdd. Wel, symudwn ni ymlaen i llwybr y farn te. Dyna llwybr y byd.
Gwna'n llawen o'r ieuanc yn dy ieuenctid, a llawen yched y galon yn nyddiau dy ieuenctid, a rhodia yn ffyrdd y galon ac yng ngolwg dy lygaid, ond gwybydd y geilw Duw di i'r farn am hyn oll. Dyna holl bwrpas geiriau Solomon. Dyna holl bwrpas ein hoedfa ni yma heddi, a bob prynhawn Sul. Dyna yw pwrpas yr oedfa Saesneg heno yma. Rhaid gofyn, felly, beth yw pwrpas capel falle sy'n lawr y lôn rhywle? Beth yw pwrpas nhw? Dwi'n yn gwybod pam bod nhw'n boddran cynnal oedfa. Pwrpas ein hoedfa ni yma heddiw yw bod Duw wedi dweud bod na farn i ddod. Ac oherwydd bod na farn i ddod, dyna pam i ni'n cael oedfa. Nawr, petai dim barn i ddod, pam yn y byd byddech chi'n mynd i gapel? Gallech chi fynd i'r ysgol, gallech chi fynd i'r unrhyw le, gallech chi fynd i'r glwb lawr y lôn, a fydden nhw'n dweud ydych chi sut i fod yn foesol, sut i fod yn neis, neu beth bynnag, ond ddim eisiau chi fynd i gapel. Sawl capel sy'n cael oedfa heddiw, a mae rhaid i chi ofyn y cwestiwn, pam yn y byd maen nhw'n cael cwrdd? Dyn nhw ddim yn credu bod na farn i ddod. Ond mae Solomon yn siarad fel hyn achos bod na farn i ddod. I ni'n cynnal oedfa hon oherwydd bod na farn i ddod. Ac mae Duw wedi rhoi gorchymyn i ni gynnal oedfa ac i gyhoeddi'r efengil. Felly dyna pam i ni'n neud e. Dyna pam i ni'n pregethu'r efengil bob sydd. Achos mae Duw wedi dweud mae na farn i ddod. Na'r petai dim barn, bydde dim rhaid ni cael cwrdd. Bydde ddim mor bwysig yna. Dim ein pwrpas ni fan hyn yw i ddysgu chi sydd wedi fod yn foesol. Fe ddaw hynny, siwr o fod, o ganlyniad i'r pregethu, fyddwch chi'n dysgu am foesau, ond nid moesau i ni'n pregethu, i ni'n pregethu'r efengil, i ni'n sôn am y farn sydd yn dod. Os nad oes na atebolrwydd, pam bod pobl yn mynd i gapel? Ni'n cynnal oedfa pregethu i gyhoeddi bod yna Dduw. Fod na greawdwr, a fod y creawdwr yn berffaith. I ni'n pregethu bod rhaid i ni sefyll o'i flaen ryw ddydd a bod yn atebol am ein bywydau, ein pechodau, ond hefyd am y modd wnaethon ni ymateb i'w fab yr arglwydd Iesu Grist. Dyna beth i ni'n pregethu, fe fyddwch chi ryw ddydd yn sefyll o'i flaen ac yn atebol am bob pechod ac am y ffordd wnaethoch chi ymateb i'w fab yr arglwydd Iesu Grist. Mae Solomon yn cyhoeddi fe fydd yn barnu am yr holl wagedd bywyd. Chi sydd yn hen neu'n hŷn, fe fyddwch yn atebol am yr hyn a wnaethoch chi yn eich ieuenctid. Falle chi sydd yn hŷn wedi anghofio pethau wnaethoch chi pan oeddech chi'n ifanc. Chi wedi anghofio nhw nawr, ond fe fyddwch chi'n cael eich barnu am bob un ohonyn nhw. Chi sydd yn eich chanol hi nawr, chi yr ifanc, fe fyddwch chi'n cael eich barnu am yr holl bethau yr oeddech chi yn i'w wneud, a'i ddweud, ac edrych, a gwrando, a'i fwynhau, a'i ddymuno, yr holl bethau. Fe fydd na farn ar y cyfan. Hyd yn oed y pechodau sydd yn angof, fe ddont yn ôl i'ch cof yn sydyn yn idd y farn. Chi'n meddwl bydd rhywbeth fel, chi wedi edrych ar llun pan oeddech chi'n blentyn, ac mae'r atgofion yn llifo nôl o'r achlysur, falle bod chi'n eistedd ar ryw wal, ac yna mae'r atgofion o beth oedd o gwmpas y teimladau, a pwy oedd yna, pwy dynodd y llun. Mae gyd yn llifo nôl. Chi'n beth, llawer gwaith. Pan ddaw y farn, fe fydd pob un pechod yn dod yn ôl i'ch cof fel petai o'ch blaen eich llygaid chi. Ac fe fydd na farn ar y cyfan. Ac fe fydd y ddedfryd yn gyfiawn. A fe fyddwch chi'n gwybod hynny. Fi ddim dadl yn y farn, fi ddim esgusodion, byddwch chi'n gwybod yn syth a bod y barnwr yn gyfiawn. A petach chi'n onest, mi fyddwch chi'n cyfadde bod eich cydwybod nawr yn cadarnhau chi bod yna farn i ddod. Os bysau pob un yn onest am y peth, mi fydden nhw'n gwybod, maen nhw'n gobeithio nad oes na, mae dychymyg nhw'n ffeindio fe'n anodd i ddychmygu, ond maen nhw'n gwthio fo'r neilltu, ond mae yna rhywbeth yn pigo, ond dweud, fe fydd yna farn, mae eich cydwybod chi yn datgan, fe fydd yna farn. Mae'r Beibl yn cyhoeddi bydd na farn. Ac mae'n dweud fe fydd yn farn personol. Fe gelwyr chi i farn. Ac fydd yn rhaid ateb pob un o'r cyhoeddiadau, am bob pleser, am bob penderfyniad, am bob gweithred, am bob talent a roddwyd i chi, ac na ddefnyddiwyd i'w ogoniant. I chi roed i meddwl am hynny, fe fyddwch chi'n cael eich barnu am y talent a roddodd Duw i chi.
Gai ofyn i chi, ydych chi yn gryf yn gorfforol? Gai ofyn i chi, sut defnyddiwch chi'ch cryfder chi? Ai ar gyfer eich balchder eich hun? Chi'n gweld dynion ifanc sydd yn gryf, bod nhw'n defnyddio'u cryfder i beth, i ddenu sylw pobl atyn nhw pa mor gryf yn nhw. Falle'r maes rygbi'n dangos pa mor gryf yn nhw. Breichiau mawr cryf, gallu codi pwysau mawr, balchder, drychwch yn y fi. Os dim yn bod yn gryf, yn gret bod yn gryf, chi'n beth, byddai'r eglwys yn gallu defnyddio pobl cryf, helpu yn yr neuadd drws nesaf i gario pethau trwm. Ac i wneud gwaith i'r capel. Ydych chi wedi defnyddio'ch cryfder chi ar gyfer pethau felly? Chi sydd yn alluog yn y byd technoleg, ac yn gwybod popeth am y byd technoleg. Chi'n gwybod pob un peth newydd ar Facebooks yma, ar Twitter. Dwi'n deall dim byd am Facebook, yr unig beth dwi wedi ddeall amdano fe yw mae mwyafrif o bobl yn defnyddio fe ar gyfer datgan i bawb pa mor dda i nhw, pa mor poblogaidd i nhw. Edrychwch beth dwi'n ei fel bethau diddordeb da pawb yn pob un manylun o'ch bywyd chi, ac eisiau cyhoeddi'r byd, popeth amdano fi. Dyna beth yw'r cymdeithas i ni ynddi. Ond os ydych chi'n arbenigo yn y maes yna, ac yn alluog yna, ydych chi wedi defnyddio hwnna clod i Dduw? A defnyddio fe'r lledaeniad ar Efengil. Mae'r oedfa yma'n gobeithio yn fyw ar y we. Ond dyna beth i'n eisiau yw i ledaeni'r Efengil ac i ddefnyddio'r technoleg os ydych chi yn arbenigo yn y maes yna. Neu ydych chi yn arbenigo yn dod â phechod i mewn trwy'r pethau newydd yma sydd i'w gael. A hybych balchder chi'ch hunan. Fe fyddwch chi'n atebol am beidio defnyddio'r talentau yma Duw 'di roid i chi. Peidiwch a meddwl dim ond am bechodau o reidrwydd y pechodau, mae'n y gyd yn bechod. Mae peidio defnyddio be mae Duw wedi roed i ni, clod iddo fe, yn arwain at bechod. I ni'n defnyddio fe clod i fi fy hun. Ac yn y dydd ofnadw hwnnw, fe fyddwch chi'n atebol am hynny hefyd. Ond yn y dydd ofnadw hwnnw, fe fyddwch chi'n sefyll ar eich pen eich hun. Fi dim cyddfan. Fi dim ffoi. Fe fydd y cyfan yn agored. Fi dim ffrind yn agos i chi. Fi dim un ffrind yn agos i chi. Fi dim un aelod o'r teulu'n agos i chi. Chi'n gwybod pan chi mewn trafferth ambell waith fyddwch chi'n ffonio rhieni'n gofyn dwi'n stuck, mae'n problem, mae angen help arna i, mae angen hyn arna i. Chi ddim yn mynd i allu wneud na'n dydd y farn. Fi dim mam, fi ddim dad, fi ddim mam gi neu tad ci, nain neu tai, fi ddim braw, dim chwaer, dim wncl, dim modryb, neb. Fydd neb yn gallu dod i sefyll gyda chi. Fyddwch chi ar eich pen eich hun. Ond gwaith byth i'r sawl a glywodd yr Efengil. Dyna ddydd ofnadw i chi sy'n eistedd yma heddiw, achos chi wedi clywed yr Efengil sawl gwaith. Pan datgelir y cyfan ac y cawsoch eich rhybuddio dro ar ôl tro ar ôl tro. Ond wnaethoch chi ddim ymateb. Ac fe ddilynwch chi llwybr y byd. Datguddiad 20, adnod 11, ac mi awelais o'r seddfa'n gwen fawr, ar hwn oedd yn eistedd arni, oddi wrth wyneb ar hwn y ffodd y ddeiar ar nef, a lle ni chafwyd iddynt, ac mi awelais y meirw fychain a mawrion yn sefyll ger bron Duw ar llyfrau a agorwyd, a llyfr arall a agorwyd, yr hwn yw llyfr y bywyd, a barnwyd y meirw wrth y pethau oedd wedi ysgrifennu yn y llyfrau, yn ôl ei gweithredoedd. Yn ôl eich gweithredoedd chi, fe fyddwch chi yn cael eich barnu. Ac fe fyddwch chi ar eich pen eich hun. Felly mae Solomon yn rhybuddio, cymerwch gyngor. Efallai yn mwynhau pleser nawr. Os nad yw yn dwyn clod i Dduw, os nad yw'r pleser yn dderbyniol yng ngolwg Duw, yna ystyriwch y daw y farn. Ystyriwch yna. A cymerwch eich cynghori. Yn ola felly, beth yw'r llwybr arall yma te? Llwybr Crist. Ni wedi gweld llwybr y byd, ni wedi gweld bod hwnna'n arwain at llwybr y farn. Beth yw'r llwybr yma te? Llwybr Crist. Gwna'n llawen wr ieuanc yn ieuenctid, a llawen yched y galon yn yddiad y ieuenctid. A'r hodia yn ffyrdd y galon ac yng ngolwg dylygaid, ond gwybydd y geilwyd i'r farn am hyn oll, am hynny adnod 10. Bwrw ddig oddi wrth y galon, a thro ymaith ddrwg oddi wrth y gnawd, canis gwagedd yw mebyd ac ieuenctid. A oes gobaith felly? Chi sydd yn mynnu eich bod yn iawn,
Sawl un i ni wedi gweld yn ein cynulleid fawr ni o'r ifanc. Sawl un i ni wedi gweld sydd wedi bod yma, fel yn ei plentyndod, ond erbyn hyn blynyddoedd wedi mynd, ac maen nhw wedi mynd i'r byd. Sawl un, gormod, i ni wedi gweld llawer ohonyn nhw. Maen nhw wedi mynd i'r byd. Chi, nawr, sydd heb eto camu mewn, ond fydd e ddim yn hir cyn y byddwch chi yn camu. Os na fyddwch chi wedi pwyso ar Grist, fe fydd temptation yr byd lot rhy gryf i chi. Ac fe fyddwch chi'n camu allan i'r byd. Achos mae mwyafrif na. Ac ych chi'n mynych bod chi'n iawn. Beth yw'r cyngor Solomon? Wel, ei ddymuniad yw y byddwch wedi dilyn llwybr gwir lawenydd. Dyna, yn yr eironi, mae e'n gobeithio byddwch chi wedi dilyn beth yw gwir llawenydd. Nid gwagedd y byd. Mae e am i chi fyw eich bywyd wir yn llawen. Yn eich ieuenctid. Does dim byd gwell na i'r ieuanc wedi rhoi ei bywydau i Grist ac yn byw ei bywyd clod i Dduw. Dyna chi gwir lawenydd. Ewch chi unrhyw ysgol a ffeindiwch chi unrhyw Gristion mewn ysgol. Dyna lle gewch chi gwir lawenydd. Hyd yn oed os nhw'n cael amser ofnadw o galed gan ddisgyblion eraill. Dyna chi plentyn fydd gyda gwir llawenydd, neu yn y coleg, neu yn y swyddfa. Gwir llawenydd yw'r rhai sy'n pwyso ar Grist. Maen nhw'n mwynhau popeth. Mae Solomon yn dymuno byddwch yn byw ar gyfer yr hyn eich creuwyd i ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth llawen hewch yn yr arglwydd Iesu Grist. Yna beth yw dymuniad Solomon wrth edrych ymlaen. Llawen hewch yn yr un a oedd wedi ei addo i ddod y Meseia yn ei berson. Llawen hewch ym mherson yr Iesu. Sef mab Duw yn y ffaith ei fod ef yw'r un sanctaidd, yr oen dinam. Llawen hewch yng Nghrist yn ei berffeithrwydd e. Llawen hewch yn ei gyfiawnder e. Bu Grist fyw bywyd perffaith yn eich lle. Dyna beth sy'n rhoi llawenydd i'r Cristion ifanc, fod Iesu Grist wedi byw bywyd perffaith yn ei lefe. Mae'n gwybod fedra i byth byw bywyd perffaith, ond mae Grist wedi byw y bywyd perffaith yn fy llefi, ac dwi'n llawenhau yn hynny. Felly pan mae'r Cristion ifanc neu hen yn deffro yn y bore, mae'n llawenhau pam mae Grist wedi cyflawni'r gyfraith yn fy llefi. Mae e wedi byw bywyd perffaith glân yn fy llefi. Llawen hewch yn ei iachawdwriaeth, sef yn ei marwolaeth yr arglwydd Iesu Grist ar y groes. I chi'n llawenhau i Iesu Grist cymeryd eich cosb chi, am eich gwagedd chi, am eich pechodau chi. Chi sydd wedi camu mewn i'r byd, os ych chi wedi gweld hynny ac wedi edifarhau ac wedi dod at y groes, dyna lawenydd fod Grist wedi maddau'r cyfan ac wedi golchi bob un pechod i ffwrdd. Dyna lawenydd yr ifanc. A trwy waed Crist eich bod wedi eich golchi'n lan. Adnod 10, mae'n dweud wrthyn ni beth i wneud am hynny. Bwrw ddig oddi wrth dy galon. Dyna cyngor Solomon. Bwrw ddig oddi wrth dy galon. Ond ydyw hwnna'n wir, os na rhywun yma yn y cyflwr hwn. Dyma beth mae Solomon yn dweud yw, os ydych chi yn gwrthod eich cynghori, ac i chi mynnu mynd i lawenydd a pleser y byd, fe fyddwch chi'n flin. Fe fyddwch chi'n flin, fyddwch chi'n grac. Dyna beth mae Solomon yn dweud. Fyddwch chi'n ddig. Fyddwch chi'n ddig gyda pwy bynnag sydd yn rhoi sialens i chi. Fyddwch chi ddim yn licio fi. Fyddwch chi ddim eisiau dod i wrando ar pregethu fel hyn pynhawma a heno yma. Fyddwch chi yn mynd yn flin gyda rhieni a brodyr a chwiorydd sydd yn cynghori chi yn wahanol. Fyddwch chi'n grac. Falle ambell waith yn ei reoli fe. Tro arall fydd yn dod i'r wyneb, byddwch chi'n flin. Achos chi ddim eisiau derbyn y cyngor. Unrhyw un fydd yn eich darbwyllo i ddilyn llwybr sanctaidd. Mae Solomon yn ei ddeall, mae wedi weld e. Mae'n gwybod beth yw'r gwir. I chi'n bechadurus, i chi yn dilyn eich llwybr eich hun, chi'n mynd ar hyd y byd sydd yn llawn trachwant a pob math o dywyllwch, ac fe fyddwch chi'n mynd ar hyd y ffordd na'n cofiwch fe fi'n y farn. Felly y cyngor yw trowch oddi wrth y pethau hyn. Am hynny bwrw ddig oddi wrth dy galon. Peidiwch a bod yn flin. Sylweddolwch mae cyngor gorau gewch chi erioed yw e. Dyw'r pobl ddim yn eich cynghori chi i fod yn gas, i fod yn ddiflas, i wneud eich bywyd yn anhapus. Maen nhw'n cynghori chi mwyn i chi cael gwir lawenydd. Edifarhewch, dyna beth yw'r adnod yma. Edifarhewch o'ch dicter. Mae'n mynd ymlaen. A thro ymaith
ddrwg oddi wrth dy gnawd. Canis gwagedd yw mebyd ac ieuenctid. Trowch o'ch drygioni, di farhewch yw hwnna. Trowch oddi wrth eich drygioni. Mae'r Iesu yn aros amdano chi, i chi droi o'ch pechod a throi tuag ato fe. Dyna beth yw gwir lawenydd. Trowch at Iesu Grist. Efallai eich bod chi'n bryderus yn ofni na fydd Crist yn eich derbyn os y trowch chi. O ble gafoch chi na? Wel, dim o fan hyn. Chi erioed wedi clywed yna o'r pwlpid yma. Dyma'r unrhyw achlysur yn ers i ni fod yma, ers 5 mlynedd. Chi ddim wedi clywed y neges yna. Y neges i chi wedi cael yw hyn, os trowch chi at Grist, fe fydd yn eich derbyn chi. Ac mae wedi dweud y mae e'n ffyddlon i wair ac ni fydd yn troi yr un enaid i ffwrdd. Pa bynnag enaid sydd wedi troi oddi wrth ei bechod, oddi wrth ddicter, oddi wrth trachwant, oddi wrth pleserau'r byd, a throi menedifeirwch a chyffesu bechod at Grist, fydd e ddim yn troi'r un enaid i ffwrdd. Felly be newch chi? Os nad yw ysbryd yw ar waith yma, allai ddweud wrthych chi be newch chi. Fori, fyddwch chi'n ôl yn yr ysgol, neu yn y coleg, neu yn y gwaith, ac fyddwch chi'n siarad, a fydd na bethau fyddwch chi ddim eisiau bobl yma i glywed chi'n siarad amdano. Fyddwch chi'n cario ymlaen? Fyddwch chi'n edrych a gwrando ar pethau chi'n gwybod na fydd pobl eraill yn hapus i chi wneud. Ond dwi'n gobeithio, tra byddwch chi'n neud byddwch chi'n cofio'r cyngor. Gwna yn llawen. W'r ieuanc, yn dy ieuenctid, a llawen yched y galon yn nyddiau dy ieuenctid, a rhodio yn ffyrdd y galon, ac yng ngolwg dy lygad. Ond, gwybydd y geilw Duw di i'r farn, am hyn oll. Am hyn oll. A'r cyngor yw am hynny bwrw ddig oddi wrth dy galon, a thro ymaith ddrwg oddi wrth dy gnawd, canis gwagedd yw mebyd ac ieuenctid. Gadewch i ni weddio. Diolch i ni, Dio Dduw, am dy drigaredd. I ni yn diolch i ti am y cyngor sydd yn dy air di. I ni yn diolch i ti bod na rybuddion i ni droi oddi wrth ein pechodau. Ac i droi at Grist ac i bwyso ar ei fywyd, ei farwolaeth a'i atgyfodiad. I ni yn gweddio bydd na ryw rai yn troi oddi wrth ei pechodau ac yn troi at Grist hyd yn oed heddiw. Teird gweithio yn ein plith. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni orffen i gwasanaeth trwy ganu'r emyn 303. 303. Pam o pam, bechadur cyndyn, pam y colli denaid drud, mae dy greewr heddiw'n gofyn pam yr ymgyndynu cyd. Pam yr ail groes hoeli'r Iesu, pam na fyny droi a byw, darfu iddo drosod wedi dychwel at dy Dduw. 303 gewn ni sefyll i'w chanu.